yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n demain, ara d-yawin ɣef ulɣu i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK ass-agi n wass n letnin ɣef unadi n le DTS neɣ le recrutement d'un DTS, directeur technique sportif, i terbaɛt n la JSK. Ad teẓrem tikkelt ideg i d-yella la conférence de presse n uselway n la JSK, yewwi-d ɣef wayagi, yenna-d nettheggi bac ad nger tiɣri i wid yebɣan ad uɣalen DTS la JSK, xedmen-d les conditions ass-akini. Donc, yeffeɣ-d s wudem unṣib belli la JSK, ɛla ḥsab le communiqué i d-ssufɣen di le site internet la JSK, site dɣa yefteḥ ula d netta ussan-akini, yumayen-akini i d-yeffeɣ, deg-s i d-ssufɣen le communiqué-akini, ẓriɣ arma ad d-ibin mliḥ akkagi dakini, ad ssiɣ ma tzemrem ad t-id-ɣrem akkagi. Nnan-d tanemhalt n la SSPA neɣ tkebbanit n la JSK tettxebbir-d belli tefteḥ neɣ tger-d tiɣri i wid yebɣan ad d-uɣalen directeur technique sportif, DTS. D acu, les dossiers de candidature ilaq ad ten-ceyyɛen uqbel 25 mars-agi 2026, lmeɛna-s gar-aneɣ 9 yyam akkagi tura. Nnan-d diɣenni di le communiqué, c'est des extraits de boîte akini, nnan-d la SSPA JSK, bien sûr, tsemmeḥ iman-is bac ad twali akkit les candidatures, umbeɛd ad texdem les étapes nécessaires bac akkenni ad txeyyer win ara trekruti ad yeqqim d netta i DTS. Nnan-d belli diɣenni wid yebɣan ad uɣalen DTS la JSK, donc, imi ara ɣren l'appel akini, ilaq ad ceyyɛen la demande-nsen ɣer s ttawil n internet, ar la boîte akini, recrutement.dts@jskabyle-dz.com. Ar dihina ara ceyyɛen, donc, bac ma bɣan ad d-kkin, d timzizzelt, en quelque sorte, d timzizzelt, bac akkenni win yebɣan ad yuɣal DTS, ilaq ad iɛeddi f les étapes akini. Umbeɛd, fkan-d ccuruṭ n la JSK, ccuruṭ mačči d kra, u c'est vraiment des conditions ad ṣeɛbent ɣef aṭas n wid yettezzin akka yebɣan balak ad xedmen di la JSK, xaṭer ilaq ad sɛun les licences, ilaq ad ilin ɣran le domaine-agi n football, donc les conditions mačči d kra, les conditions yuɛren s waṭas, gar-asent ilaq ad sɛun la licence CAF A neɣ amek i s-qqaren, tin la FIFA diɣenni, ɛla ḥsab akken i t-id-nwali deg winnat di les exigences i texdem la JSK. Donc, tura akkagi, bien sûr, tura ad bdun les commentaires, aselway n la JSK, asmi d-yewwi ɣef temsalt-akini, llan wid ur t-wufqen ara, nnan-ak un DTS, c'est pas nécessairement ma yexdem la demande, et cetera. Xir wwtet kan u xlaṣ, awit-d yiwen i tessnem, yessen la JSK, yessnen wid yettabaɛen la JSK. Donc, c'est des candidatures, ad ten-id-awin akken ttawin kan tikkelt akini. Donc, la direction de la JSK tenna-yak d axeyyer suivant des règles professionnelles. Mi ara d-xeyyren yiwen, ilaq ad t-id-xeyyren suivant les règles professionnelles, anda diɣenni netta ilaq ad d-ifk d acu ara yexdem, d acu le parcours-ines, ilaq aya akk ad t-id-yaru di le dossier une fois qeblen-t, donc ad iruḥ ad yehder deg yimḍebbren n la JSK bac ad walin s'il répond i les exigences-nsen. Donc voilà, bla ccek, aṭas n wid ara d-ikritikin, akken wulfen, xaṭer ḥemmlen le style traditionnel, anda ad nejmeɛ imḍebbren, yiwen ad d-yini sya, wayeḍ ad d-yini sya, neɣ ad d-truḥ tiyita façon traditionnelle, teẓram amek, mi ara d-xeyyren un DTS, neɣ mi ara d-awin un joueur, s ttawil kan akka, ayen i qqaren lxedma n les coulisses, akka i s-qqaren kra n les coulisses, qqaren-as les coulisses. Donc tella yiwet tama qqaren d lɛali mi xedmen akkagi, llan wid i d-yewten ɣef wayagi, nnan-ak non, il vaut mieux la manière traditionnelle, llan les anciens joueurs, les anciens entraîneurs, llan dagi ɣur-neɣ, xaṭer les conditions i texdem la JSK akkagi, ilaq ad d-awin directeur technique d aberrani. D aberrani, donc xedmet akk les conditions, anda netta diɣen ad ixdem les conditions-ines, y compris acḥal yebɣa ad yettwaxelleṣ, hata d acu i d-yellan gar-aneɣ ass n 25 meɣres, ad ifak donc le délai, umbeɛd ad walin acḥal i d-iṭelben, ad xeẓren zzmamat n wid i d-iṭelben bac ad uɣalen DTS la JSK, les demandes ad tent-walin, ad walin les dossiers, umbeɛd ad xeyyren abɛaḍ ma ttafqen yid-s diɣen. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka, xas iruḥ lḥal, comme d'habitude, xaṭer d Remḍan, bac nqeɛɛed akk ttawil-nneɣ bac ad awen-id-nawi isallen akini, ilaq ad teẓrem belli la JSK tettnadi un DTS. I 10 yam akini ar zdat, neɣ 9 yam tura. On est le 16, donc jusqu'au 25. Wid ibɣan ad d-ikkin di temzizzelt akini, ilaq ad xedmen une demande avec un dossier diɣenni, d acu ara xedmen, et cetera. Ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, yiwet lḥaǧa nekkini en tant que observateur et en tant que peut-être diɣenni supporter, icebba-d Rebbi, ma wwin-d un DTS, un DTS c'est très important, ilaq ad yissin au moins tutlayt trumit akked tin taɛrabt, tin tmaziɣt, ma yella wamek, xaṭer tarbaɛt n la JSK tuḥwaǧ win ara yettcommuniquer bien, un DTS ilaq ad yettcommuniquer bien, mačči ad yettawi un traducteur. Twalam amek i d-teḍra di kra n isleɣmayen i d-tewwi la JSK, le portugais-nni i iruḥen, akked tura akkagi Zinnbauer, c'est un Allemand, portugais, ilaq ad tissineḍ le portugais, xas yessen netta cwiya trumit, dɣa Zinnbauer, akken teẓram, ulac, ilaq ad yili yid-s le traducteur bac ad, donc yettiṣɛib bac ad ilint la communication akk leqdic yettrajun di le DTS akini, leqdic d ameqqran diɣenni, annect-ilat. Donc ça va être difficile. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i akkagi, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad netbeɛ, ad nerju, ad nẓer qu'est-ce que ça va donner akkit wayakini. Ad awen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, ar tufat.